Siumut timersortarfissuarmi NSC-minngaanniit illup iluani arsaannermi futsalimi angutitinersimasut pissartanngorniunneranni malinnaanerput maanna nangeqqissinnaanngorparput. IT-79 arsartui takanna isersimaqqilereerput, I-69 arsartui suli oqaloqatigiipput muinnermi. IT-79 pingasoqaaqqavoq. I-69 suli maannamut isertitsinngitsoq. Kakkua IT-79 isersimaqqaartartui oqaloqatigiipput, soorluuna aamma mumereernermi målimiittuusup aappaa Karl Abelsen nummer 41 isersimatinniaraat Malik Mikaelsenip Pijuluk oqortoq atereersimammagu. Ippassaq aamma taamaasiorput ila. Suu. Suu. Uani unamminermi dommeriusut Nikolaj Mathiussen aamma Malik Davidsen. Maannakkut seqqereerput Joshua Poulsen ungataa tungaani nakkutilleeqataasuuvoq. Takanna aamma meeqqat alutoriippaat una. Poorskihareersuaq. Aap. Immaqaana tammartajaarsimalluni. Aap. Poorskimi sunaasimanerpoq aamma taanna. Aap. Arlaata suup ilisarnaatigisimanerpaa. Tassa minutsit 20 kingulliit aallartissapput, nalunaaqutaq arfinermut Young Guns Futsal aamma B-67 tamarmik Nuumminngaanneersut unammissapput. Taava ullumi kingulliullutik unammisussat nalunaaqutaq arfineq-pingasunut N-85 Narsaq aamma UB-83 Upernavik. Dommerit piareeqqusillutik tassa siggarput. Umaarnermi IT-79 siulliulluni arsamik aallartitsissaaq. Tassaku taanna Manumina Bamse. Aap. Takanna dommeriusoq Nikolaj Mathiussen. Nassuiaqqaalaarallarpoq I-69-ip arsartuinut. Aallartinngilaarnermi. Arsap sinaaniit aallartinneqartarnera eqqarsaatigalugu uani inissittarfissaa aajuna. Aap. Eqqartorpaat. Ajunngilluinnarpoq aamma taanna. Paatsuunganartut tamakkua immaqa aamma pinngitsoorneqarniassammata. Taava tassa illup iluani arsaannermi unammersuartarnerit taamaasillutik ukioq manna naammassinissaminnut qanilliartorput. Tamassa upernartorsuummat silami arsaannissamut aamma piareersartoqalereerpoq. Uku arsartut ilai aamma silami arsaannermi takussaassajunnersipput. Suu. I-69 periarfissarsiornialeraluartoq IT-79-imit akornusersuarneqarpoq. Kakkaak Nimo Thomsenip uani qaangeereerluni tunniussaa tununeqartumut qujamasunnartorujussuussaaq. Suu. Jørgen Kreutzmann isertitsivoq. Taassumali isertitsinnginnera sioqqullugu suliaq kusanarluinnartoq Nimo Thomsenip suliarivaa. Aap. I-69-ikkut suliassaqarluarput. Angermanniassagut. Kisianni tassa soorlu Taamatut allanngortoqarujussuarnissaa ilimanarpallaanngitsoq. Suu. Takussaarpummi qanoq. Apeqqutaaginnalerunnariartuissagunarpoq. Una frisparkiusariaqassaaq. Aammalu målimiittuusoq takanna Karl Abelsen sakanneqarnermi kingorna seeqqumigut. Quttoqqamigut nukkiligunarami una. Tunuaninngaanniit seeqqummitsigit. Pasilaarami. Kisianni ajorannik kueqqereerput. Malik Pedersen. Malik Pedersen aamma nunanut allanut unammisartuussisoq takussaaleraluartoq. Kakka. Kakka. Nimo Thomsen arsaq tangialaaginnartarlugu qaangialaaraluarpai. Assorsuaq arsalerillaqqippoq. Suu teknikkigippoq, teknikkigikkami. Teqeqquaniit IT-79 arsamik aallartitsissasoq dommeri. Nikolaj Mathiussen takanna tikkuarpoq. I-69 assersuisui immaqa attoqqillanneqarsimapput. René Lynge Thomsen maannakkut periarfissarsiorpoq. Sassarterfigipiluussallugit mianersorfigisarpaat aamma. Suu. Nalunartarami uku arsamik tigummigaangamik ila arsalerillaqqillutik. Tamarmik arsaq kisimiillutik ingerlatissallugu periarfissarsiullaqqikkamik IT-79 parsartui. Taamaalilluni sassartipiloorfigissagaanni akisunaarneqarsinnaallutik qaangeriallaqqittarami. Periarfissaq Nimo Thomsen akianut tunniuteqqillugu René Thomsen ala. Arsaq siumut, siumoorpallaartuup tarralaaramiuk taamaattormi angumerigaluarpaa nateq allarterneqaqqaalaarallassaaq. Unammisut tulliit qanoq nippassimaarfiutigissanersut aamma pissanganarsinnaalluarpoq Young Guns Futsal aamma B-67. Tamarmik illersuisoqarluarput. Tassami soorunami. René Thomsen. Pakasaalluni måleriarpoq aammalumi kusanavissumik isertillugu. Aajuna. Tikinneqannginnini atorluarlugu isertitsivoq. Isersimammersulaarpoq naamik aammami. Suu. Qasuersaarluaqqammigamik. Nimo Thomsen. Akianiittumut. Imminnut atorluaqattaarpoq assut. Suu. Imatut nammineq måleriarnissartik pingaarnerutip. Kisianni målinik tallimanik siuaqqaneq naammagerpasinngivippaat IT-79-ermiut suli piniinnaqqapput aajuku. Tassa taamaappoq. Lucia Kramer Lassen. Ilataannguaq. Qulutannguaq arsaartingajalluni. Karl Abelsen. Arpatassiinnarlugu kisianni. Norsaq Kortsen maannakkut I-69-ermiuni isersimaqataavoq. Tassa ippassaq overtalernermi Norsaq isertinneqartartoq maluginiarpara aamma. Immaqa taanna siunertarilersimavaat. I-69-ikkut. Kisianni taanna mianersornartoqarsinnaavoq I-69-ip. Aap. Atorniassappagu ukua IT-79 parsartui. Tassa. Siuarniartupilorujussuit. Aammalu ungasiani aamma imaat isertitseriallaqqissunik ulikkaarsimassallutik. Annaanaveersaartariaqassavaat. Kisiannilumi tassa qanoq iliuuseqartariaqarlutik. I-69-ikkut. Atti Frederiksen. Arsaarsinianerat aana aallartipallakkaluarpoq. Siumut aallarutiallanneqarniariartoq. Aana isertitseriarnissamut ungasianiit periarfissaq. Ala. Inutsiaq Kramer Larsen. Kramer Larsen misiliigaluarpoq. Qanormitaava. Torluarniassuat. Atti Frederiksen nammineq misiliiniannguatsiarpoq. Sakkortoorsuarmik. Suu, sakkortungaatsiartumik isimmitsisartuugami. Nammineerluni misiliigaluarpoq. Aamma stolpisuani piareersimasoqartarpoq. Aana, ala. Ilataannguaq Mørch. Maannakkut periarfissarsiorpoq, minutsit sisamat siulliit ingerlareerput. Umereernermi. Arpattoq. Inutsiaq. Attornerliuallakkamiuk unitseriakkani. Ugguatigilaarpasippaa. Leo Pedersen Jørgensenip arsaq iluatsinngikkaa sinaaniit. IT-79 arsamik aallartitsissaaq, Marco Lyngip arsaatimik misigii qilereerpagit. Aamma inussiarnisaarutigilaaginnartarpaat tamakku dommerit. Suu. Ja, imatut kisitsiniarsulernani. Aamma immaqa tamakku ajornerusumik kinguneqartariaqanngillat. Suu. Arsaat katakkaanni aamma arlaannik kinguneqariaannaagami. Ilataannguaq Mørch periarfissarsiorpoq. Qulutannguamut. Iluatsingajalluinnaqqissaarpaat. Tassuullu tulliuttut aqagu pingasunngornermi, sisamanngornermi, tallimanngornermilu unamminerit nalunaaqutaq marlunnut aallartittarumaarput, unamminerit aallarniutaasut tallimanngorneq ilanngullugu ingerlasussaagamik. Taava KNR TV-mi aallakaatinneqartussat eqqarsaatigalugit arfininngorpat semifinalit, taavalu sapaatiuppat bronzennanniunneq finalilu KNR 2-mi malinnaaffigineqarsinnaapput. Sapaatiuppat aamma ujaminnatsitsinerup nersornaasiinerallu assigiinngitsut naammassereernissaasa tungaanut aallakaatitsineq ingerlajumaarpoq. Marco Lynge. Qulutannguaq Titussen periarfissarsiorpoq. Iluatsinnaguli Markus Jensen. Oj, ala, I-69. Periarfissatsialak. Bror Olsen-uarpoq. Periarfissarsileraluarpoq. Una ulorianartunnguussinnaavoq. Kisianni Norsaq Carlsen akiulluarpoq. Aajuna Markus Jensen periarfissarsilluaraluarpoq. Teqeqquaniillu I-69 arsamik aallartitsissaaq. Markus Lars Jensen. Taanna Nagdlunguami arsartartuunikuuvoq aamma Markus. Illoora. Qanormaa Ilulissat avannaatunginnguani. Saqqaminngaanniit. Aap. Saqqarmiut kinguaavi. Aap. Jensenikkut. Målit. Qimussillaqqissuupput aamma ila. Suu, inissinneqareersut. Målit arsarneq ingerlaqqissinnaanngorpoq. Aputsiaq Jakobsen periarfissarsioraluarpoq. Aarit, Markus Jensen. Isertitsinissaminut periarfissarsilluaraluarpoq. Uani allaqqanera malillugu Markus Lars Jensen. Aap. Malik Pedersen. Nimo Thomsen. Siuku isertitsisillugu inuusuttartumik målermat aajukkua nuannapput. Suu. Inuusuttunganeerannguaq taanna tassa Perik ernera aana kivippaat. Suu, Peri Fleischerip ernera. Aamma mikigamili arsallaqqissoq. Siku 2009-minngaanneersuuvoq. Ja. Tassa 15 missaani immaqa ukioqarsimassaaq. Aatsaat septembarimi. Aap. Inueqarpoq. 16-ilissaaq september. Taamaammat iliminit nuannaarutigineqarpoq isertitsimmat. Suu, ippassaq aamma B-67-ikkut nilliarpaluttut målereernerisa kingorna Rene Eriksen Petersen målereernerata kingorna isiginnaartut nuannaarpalukkaat arajutsigatsigu uagut. Imaat, sunaaffa Dirty Dancingitut kivissimagaa pikuga. Arajutsivarput uani uagut pappiaqqat misissorigut. Carsten Møller Andersenip qaqitillugu kivissimagami. Isertitsinerup kingorna ileqqulersuuterpassuupput. Suu. Aamma nuna tamalaat akornanni arsaattarnermi isertitsisuusut. Suu, ilai nuannersorujussuarmik pissusilersortarput. Aajuna tunniussaq ajunngivissoq Marco Leibartip Nimo Thomsenimut tunniussaa una qanormita kinguneqassava. Uu, ala. Periarfissannguutileraluarpoq. Suu. Ataaseraalaaruni nuannarissagaluarpaat. Qularnanngitsumik. Minutsit arfineq-marluk siulliit ingerlareerput mumereernermi. Muminnermi IT-79 pingasoqaaqqalluni siuaqqavoq, I-69 maannamut suli isertitsinngilaq. Tassa mumereernermi iligiinnerni sukalanerusunut taanna måleqattaarneq arraa. Una. Una. Nimo Thomsen. Naallerneqarpoq. Suu. Aamma mianersoqqussummik nittaavigineqarpoq I-69-imeersoq Lars Peter Samuelsen. Mianersoqqussummik nittaavigineqarpoq I-69-imi nummer 22. Tassa eqqaaqqilaarsinnaavarput mianersoqqussummik nittaavigineqarneq unamminerup tullianut mianersoqqussuk taanna nittaaviginnissutigineqartoq nassarneqartarmat futsalimi unammersuartoqarnerani mianersoqqussummik unamminermi siuliani nittaavigineqareersoq unamminermi tulliuttumi mianersoqqussummik aamma nittaavigineqaruni ingerlaannaq allagartamik aappaluttumik takutitsivigineqartussaavoq taannalu anisitaaneq iligiit minutsini marlunni ikinnerugallarnerannik kinguneqartartussaalluni, kinguneqartussaalluni. Suu, akisusinnaavoq aamma taanna soorlu kalaallit nunanut allanut ammigami aamma taamatut ikinnerussuteqarlutik. Ajunngivissumik Nimo Thomsen isertitseraluarpoq, Norsaq Kortsenili piareersimavoq. Unali qanoq kinguneqassava? Oh, una ulorianartoq. Sortitseriarnialersoq Niklas Pedersenimit naallerneqarpoq aamma takanna utoqqatsisarfigereerpaa. Aap. Qujanartumik annerujussuartoqannginnami. Uaniissaarooq. Tikkuaqqasaata nalaaniit. Ingerlaannaq iserteriarneqarsinnaavoq aamma. Tunniussinikkut taaka Malik Pedersen piareersimalluarpoq ukuali avissaajaallannerat Nimo Thomsenip atorluarsinnaavaa aammalumi isertillugu. Suu, utersaarnerat iluatsilluataarpaat. Aajuna. Aqqut marloraartillugu isertitsisuuvoq Nimo Thomsen, IT-79-iminngaanniit. Kiateqaqqanngitsoq. Arsarfiit iluanni pigaluarmat taanna peerneqaqqaalaartussaammat dommerip arsarneq unitsikkallalaarpaa. Ukiuni kingulliunerusuni isikkami arsaattartuni tassa angutini qaffasinnerpaamut inissisimaluni ukiut kingulliit arsaattartuuvoq Nimo Thomsen divisionikkaartumik Danmarkimi arsaattarneq. Aap. Peqataaffigalugu. Akuttupput silami arsaannermi kalaallit angutit taama qaffasitsigisumut inissittarnerat siornatigut Danmarkimi Superliga pilinngikkallarmat aamma kalaaleqatitta ilaat pikkorinnerit tulliini anden divisionimi allaat peqataasarnikuupput. Tassa aamma nuannerpoq ila taamaattunik takullattaarnersoq aamma Savalimmiunut soorlu. Suu. Ingerlasoqartarpoq inuusuttunnguani. Ilaana. Suu. Savalimmiunut aamma ukiuni kingullerni timersorneq assorujussuaq siuarnikuugami. Aap. Europami unamminerni angisuuni nunanut allanut unammisartuinnaanngitsut taama Savalimmiormiut arsaattartoqatigiit Klaksvik taakkuupput. Ukiut kingulliit Europami peqatigiiffikkaartumik unammisaqattaarnermi qaffasissunik peqataatitsiartortartut taama taakkua kalaallit misilittagartusarfigiartortarpaat. Nimo siuaavisa ilaanni eqqaasaqariaruk kisianni aamma aatsaava langraannillammassuuvoq. Peernaat. Suu. Ilaana. Aamma I-69-imi Nagdlunguamilu arsaateqataasarnikuulluni. Meeraagallaratta eqqaamiorput. Aap. Minutsit 10 siulliit naammassiartuaarput meerarnermi arsaanneranni. Oj. Aarit. Leo Pedersen Jørgensen isertitsisoralugu I-69 isertitaa siulleq iserpoq. Ja, qanoq isilluni tassanngaanniit isertinnerpa. Killingajaaninngaanniit isertippaa. Suu. Måli napasuat. Hjalmar immaqa oqarsimassagaluarpoq vinkileqanngingajattuminngaanniit. Aap. Minutsit 10 kingulliit ingerlalereerput meerarnermi arsaanneranni. Aamma Norsap arsaqataalernera I-69-ip iluaqutigivaa. tunioraannissamut inissaqarnerulerput aammalu una taamatut målmandip siuaqataatittaqattaarnera imatut arsamik annaasaqaatigorujussuaqattaarnagu. Suu. Isertitsiffigineqangajannermik una ungasianiit isertitseriartussanik. Una annerusumik periarfissinngilaq. Karl Abelsen misiliigaluarpoq. Nerrivipput ninngulaartukasiuvoq. Pappiaraatigut kisianni masatserpoq. Tassa oqaleruttorlugu una immaqa Malik Mikaelsen isersimasimasuuguni taakku misileqattaarsuarsimasinnaagaluarpaat måliminngaanniit isimmitsisarnerit. Maliup taanna. Suu. Pikkoriffigigamigit. Unammineq naammassippat Karl Abelsen ilisimatilaarumaarparput. Nerrivipput isumannanngilaq. Minutsit qulingiluat kingulliit ingerlalereerput. Umereernermi arsaanneranni IT-79 arfineq-marloraarpoq, I-69 ataaseraartoq. Illuanut saariaataa. Mini Lynge Thomsen. Marco Leibhardt. Målini pasuat. Apuutingajalluinnaqqissaarpaa iluatsinnaguli. Una tunniunneqartoq. Leo Pedersen Jørgensen aappassaa isertitsinissaminut periarfissarsilluaraluarpoq, Aputsiaq Jakobsen pajunngivissamik suliassikkaluaramiuk. Aajuna qanormita. Aaluarpaa René Lynge Thomsenip iluatsinngilaarluguli. Målitsaanniit I-69 arsamik aallartitsissaaq. Sakkortuumik. Taannali Norsaq Kortsenip asserluarpaa. Leo Pedersen Jørgensen, Mette Karl Abelsenip asserluarpaa. Atuarluataarpaa. Ilaana. Målmand. René Thomsen tassa aamma silami måleqattaarniaraangami, måleqattaangaatsiarsinnaammat futsalimi. Suu. Una ungasiani misilinneqarsinnaavoq kisianni Thomas Geisler. Thomas Geisler qulaakkuminaappoq. Suu. Aamma periataallaqqikkamik angigaluarluni. Ilaana. Suu. Sukkagami. Taavalu imatut teknikkilunnani arsamik tigummiallaqqilluni. Una periarfissinneqartoorami. Tanta. Hans Christian Tanta Poller. Isertitsivoq IT-79 arfineq-pingasoraartillugu. Aalisarsimammat immaqa aalisartut appikkaluarpaat. Aalisartussaqqitsissimavaat. Aamma una. Aamma nammineq tassanngaanniit iserteriarsinnaangunaraluarpaa. Qulutannguaq Titusenimullu tunniuteriagaa. I-69-ermiut Bror Olsenip siulliuffigivaa. Una ulorianartumik Thomas Geisler piipallaannarpaa. Aamma tuneqqusaaraluarpaa assut. Nummer 14 Qulutannguaq Titusen. Tassa ukua isersimaqatigiittartut tamakkingajallutik immaqa isertitsipput. Kisianni isertitat agguataarluataartorujussuuaat. Ilataannguup. Ilataannguup arsaq uani pinerlugooramik team timeout I-69-ermiunit piumasarineqarpoq. Unamminerup immaqa pitsaanerpaamik naammassiniarnissaa annerusumik uani eqqartorneqarsinnaavoq. Uani iseqqissuutit. Ha? Aap, taakkua iseqqaarnikut iseqqilaarlik norsartaliinnarlutik ilaa. Misileqqilaartigu taamannak. Iseqqaarnikut iseqqissapput uani. Ingerlaartinnerulaaginnarlugu aap, iseqqissuutit. Ei. Atti ingaisik. Ei. Sukkanerussuaq. Qataa naqqani aqutsisoqalaarli qataani. Taava taakku arsaq massakkut chanceqarninguleqqagaluarpugut isernissaa taanna taamaallaat taamaammat, overtalernitsinni sukkatseqqilaartigu. Taamaallaat, ilaanni ingasanaalaalaalaala. Sikarimik. Sikarimik. Tassa minutsit kingulliit una Norsaq Kortsenip siuaqataasarnera atuinnarlugu ingerlaniarput. Aamma iluarisimaarpasikkamikku ila. Suu. Aammami iluatsinngilaaqattaaginnarlugu pigamik. Aajunami aamma Leo Pedersen Jørgensen periarfissarsitinneqarluaraluarpoq. Minutsit arfinillit kingulliit ingerlalereerput. Tunniuteriagaq Qulutannguaq Titusenip iluatsinngilaa. Tassa sukkatsinnerulaaginnarniarpaat una, overtalemi tunioraannertik nikeqattaartinniarsaralugu kisianni qeqqaniittut imatut nikippallaatsinnagu, isuatungaaniittut nikinneruinnartarpoq. Mette Frederiksen periarfissarsiorpoq. Arsalli apernerani takanna IT-79-imi Inutsiaq Kramer Lassen aqqusaarneqarnermini nassumigut annerpoq uumaassi pisigisatta tuungataani annermik taanna soorunami takutissanngilarput kisianni anniarpasippoq. Nukkilisimannguatsiarami. Aa. Anisimatsiareeruni imaassinnaavoq piareeqqittoq unamminerup sinnera qajassuutiinnarnianngikkunikku. Unamminerup tulliuttunut aamma peqataaniassammat. Suu. Aarit, qanormita una? Uu. Aammaluunniit 79-italissuugami. Aap. René Lynge Thomsen, Malik Pedersenimut. Tunniussani Nimo Thomsen. Angumeqqarluinnarpaa. Sakkortungaatsiartorsuarmik iserteriagaq Thomas Geislerip asserpaa. Malik Pedersen. Nimo Thomsenimut. Malik Pedersenimut uterteqqillugu. Uani arsaarneqartoq periarfissannguutingajavippoq I-69-ermiunut. Sinaaniit Thomas Geisler. Arsamik aallartitsissalluni piareerpoq. Atti Frederiksenimut tunniullugu. Nimo Thomsenip arsaarsinnarlugu. Iserteriaraluarpaa iluatsinnaguli. Una qanormita kinguneqassava? René Lynge Thomsen periarfissarsingajalluinnaqqissaarpoq. Assorsuaq sassasikkami, IT-kkut taamaammat I-69-ikkut periarfissalupput uani. Periarfissinneq ajorpaat ima. Aap. Minutsit pingasut. Malik Pedersen. Atti Frederiksen. Unali Leo Pedersen Jørgensenip iluatsinngikkaa. IT-79 maannakkut periarfissarsiorpoq. Jørgen Kreutzmann. Malik Pedersen. Nimo Thomsenip iserteriagaa utersaartoq Jørgen Kreutzmannip. Uani unamminermi aappassaa isertitsilluni isertippaa. Taamaasillunilu IT-79 qulingiluaartillugu. Ilimini maannamut kisimi marlunnik isertitsisuuvoq Jørgen Kreutzmann. Kisianni Nimo Thomsen isersimagaangami assorujussuaq iligiinnut sunniuteqartarpoq. Jørgen Kreutzmann aamma nukaa erniinnannguaq arsartussaassaaq. Suu. I-67-ikkunni. Thomas Geisler. Aajuna periarfissangaatsiaq. René Lynge Thomsen. Sakkortuni. Iluatsinngitsoorpaa. Sakkortuallaalaami isummikkamiuk. Kisianni aajuna utersaartilaaginnarlugu isertippaa, uniukkani taarserpaa. Aap. Aamma taamaasilluni iligiinni marlunnik isertitsisut marluulerput. Jørgen Kreutzmann aamma René Thomsen. Minutsit marluk sekundillu 30. Ilataannguaq Mørch, Karl Abelsenimut. Assersimaneqannginnami nammineq iserteriaannaraluarpaa. Tassa Ilataannguaq iligiinni siulliulluni isertitsisuuvoq muminnissaq sioqqullugu arsaannermut tamanna pilluni. Ala. Presserneqaleqqeqqarput I-69-ikkut. Una. Periarfissaq. Oo. Ajunngivissumik I-69-ermiuni Nukannguaq Frederiksen periarfissarsigaluarpoq iluatsinnaguli. Minutsi ataaseq sekundillu 18-it. Qaangiuppata unammineq naammassisussaavoq. I-69-ermiut periarfissarsiorput målimiittuat siuaqataaqqippoq Norsaq Kortsen. Karl Abelsen. Misileeqqikkaluarpoq målillu aamma toqaarnagit. Aamma uagut uniorpaatigut. Errivipput uniungaatsiarlugu. Ilataannguaq Mørch. Akiani. Uu. Marco Lynge. Periarfissarsilluaraluarpoq. Ilataannguaq. Oo. Sekundit 40 amigaataapput unamminerup naammassinissaanut. Marco Lynge. Ilataannguaq Mørchimut. Sakkortungaatsiartorsuarmik Qulilannguaq Titussen isertitseriaraluarpoq. Sekundit 19-it amigaataapput. Tassa taamaasilluni IT-79 pointinik pingasunik pissarseqqilluni uani puljemi siuartuusussanngorpoq, siuartuunerminik nangitsisussanngorpoq. Ippassaq AB-85 ippassaq siuartuutsialaraluarpoq. Kisianni takussavarput ullumikkut UB-83-imut unamminerminni qanoq inissikkumaarnersut. Marco Lynge uani unamminermi aamma aappassaa isertitsivoq. Hans Christian taanna tapoorlari isertilluataarami aamma. Isikkanileraartippinga isertitsisuuvoq Marco Lynge. Ungasissuseqqusaasumut pereerpata aatsaat aallarteqqinneqassaaq. Sekundit ataasiunngilarluunniit nalunaaqutaq aallartitsiarneqaraluarami. Tassalu unammineq naammassivoq. IT-79 aqqanileraarpoq, I-69 ataaseraartoq. Imminnut qujaffigereerpata uani unamminermi arsarluarnerpaaq toqqarneqassaaq. IT-79-imi arsarluartut arlaqarput. Nimo Thomsen kisianni assut ilagiinni immikkut maluginiagassanut ilaavoq. Aap. Ilataannguaq aamma minutsini isersimaffigisaminut ajunngivissumik suliaminik naammassinnittaqattaarpoq. Suu. Imminnut qujaffigereeriarpata uani unamminermi arsarluarnerpaat toqqagaasut aqqa nalunaarutigineqarumaarpoq. Uanilu unamminermi arsarluarnerpaatut toqqarneqarpoq IT-79-iminngaanneersoq Nimo Thomsen. Suu, taanna pissusissamisoorluarpoq Nimo Thomsen ilagiinni sunniutilerujussuugami taamatut pineqarnera inissaminiilluarpoq. IT-79 taamaasilluni aqqanileraarluni I-69 ataaseraartoq ajugaareermat unammisussat tulliisa piareernissaasa tungaanut Inissifimminngaanniit nutaarukkallalaassaagut. B-67 aamma Young Guns Futsal tamarmik Nuumminngaanneersut unammissallutik piareeriarpata arfineq-marluk tanneq aqqarmissaani. Maanngaanniit malinnaanerput nangissavarput, malinnaanerput kipitikkallalaarlugu.